So how can we rebrand Pattaya, sir? Change the name probably. Oh, change the name. What is the proposed name มีข้อเสนอไหมว่าเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรดี Honolulu and something it may be a little worse because right now like the walking street instead of Russian there may be Indian or some other Arab maybe that may be the problem or not. I think obviously the Russians came sort of in 2014 and then they disappeared and then the Chinese came. Obviously we are not going to see so many Chinese as we've done in the past. And then certainly the Indian market is going to be probably Pattaya will see a significant increase in the Indian and the Middle Eastern. Now that they've opened the linkage with Saudi Arabia, I think you'll see a lot of people from Saudi Arabia visiting, and you'll probably see potential investment from some of those parts of the Middle East. ก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับที่ตอนแรกผมพูดถึงเรื่องwalking street อะไรอย่างเงี้ยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยจะมีรัสเซียเยอะอะไรเงี้ยที่รัสเซียเนี่ยก็ถือว่าลองจากท่านอื่นในยุโรปอยู่แล้วใช่ไหมตอนหลังก็มาถึงอย่างกรณีของอินเดียอย่างเงี้ยเป็นต้นนะมีอาหรับด้วยนะแต่ไม่แน่นะครับต่อไปพวกนี้จะมาลงทุนกันมากมายในเมืองไทยก็ได้นะแต่อย่างหนึ่งก็อาจจะทำให้รู้สึกมันอาจจะไม่เหมือนพวกยุโรปอเมริกาอย่างสมัยยุโรปหรือว่าเยอรมันอย่างสมัยก่อนโน้นนะครับ Probably the other we've seen the market move away also down towards the as you saw Raimond. So I think there's probably going to be areas like Bangsaray and those areas which will probably become more popular. Land prices are significantly less in those areas, and with the new expressway linking down just by Ocean Marina and potentially a casino in that area. There will be casino. There will be casinos, and I'm sure now that we've got a government in place, I think you'll see that expedited. Question is where it will go. My guess is that in Pattaya it will go down towards the Ocean Marina. If I was a betting man, that's where I think it would end up. ก็บอกต่อไปอาจจะมีคาสิโนแถวเช่นมารีนาแถวนั้นด้วยเนี่ยครับมีถนนตัดใหม่อยู่ตรงนั้นอันนี้ต่อไปเราจะย้ายบางสะเลว่าราคาอาจจะถูกกว่าที่ดินจะถูกกว่าในใจกลางเมืองพัทยาก็ได้นะครับ so what should be the adjustment of as a developer what should we do Sorry, what should we do as a developer to develop something in Pattaya I think that again it's going to be difficult to find decent sites to build high-end. I still believe there's a demand for high-end, but it's not a volume game. And probably, if you look at the local market during COVID, there was a movement towards Pattaya, the Eastern Seaboard projects like Aron in Wanamak. Had extremely, in fact, they probably sold 85% of their project to Thais, which when we were selling North Point was unheard of. To be able to get 85% of your project sold in the Thai market was almost impossible. So there was definitely a period during COVID where. Who is he? I didn't know him. Sorry. John COVID. Who is that? COVID. COVID-19. Yes, during that period of time, Aron were extremely successful in selling off-plan to Thai buyers at quite high prices, relatively speaking. Problem is finding similar sites on the beachfront. They're almost non-existent. You have to go south to find similar opportunities there. I saw some Copacabana 59 floors. Yeah. Is that they said 90 more than 90% sold. Do you think it is a successful one? I think Copacabana 59 ชั้นเนี่ยนะครับ I think that a lot of units were sold to the
น้องเอ็ม Chinese. yes please They were sold to the Chinese during that period of time, and whether those sales have transferred yet, I would question. ต่อไปจะมีคนจีนมาซื้อเยอะขึ้นเนี่ยก็บอกเหมือนกันนะครับว่าคนจีนมาซื้อมากเนี่ยครับรวมทั้งในยุโรปด้วยนะครับที่โอบาคามาน่านี่ก็ให้มีตัวso in the future you said that we should do center on 4-star development instead of 5-star because maybe less privilege in Pattaya so that is the conclusion and any other observation มีข้อสังเกตอะไรเพิ่มเติมไหมครับ I think we will see definitely the advantage of that we will start to see the benefits of the development on the eastern seaboard as there's more technical staff required to man the industrial base here, which will in turn mean there will be a higher rental for service departments and that type of accommodation. So I definitely think there will be opportunities from an investment point of view. Yield driven, I think looking at the slides from Origin, they're looking at something like 7 to 9% return on their projects. In Bangkok, you'd be lucky to get 2 to 3% return on your on a condominium or any type of rent. ก็บอกเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์นี่น่าจะเวิร์กนะแล้วออริจินนั่ง 7-9% นี่ท่าทางจะดึงดูดความสนใจมากพอสมควรทีเดียวนะครับSo we have Mr. Clayton Wade here. He is an American. Yes, we known each other. So maybe you can kindly sit down. We prepared chair for you. Maybe you can help share something. เดี๋ยวยังไงก็เราก็กลับสัก5 โมงนะแต่ว่าตอนนี้ก็คุยกันเพิ่มเติมหน่อยแล้วกันนะครับเผื่อว่าจะได้ไปความรู้เพิ่มเติมคนนี้ชื่อ Mr. Clayton Wade เป็นอเมริกันตีมือนะครับพี่น้องand any contribution about real estate development he is เขาเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ทำมาตั้ง30 ปีแล้วเคยเป็นนายหน้าอยู่อเมริกาด้วยแล้วก็มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ใน EEC นะครับ so what is your impression about the development in Pattaya or in Chonburi or even Rayong that you said that Rayong should be another alternative investment place. Actually, I agree very much with Nigel. Things are going to be moving south. There's a lot of, well, not a lot, but there's several big projects that are getting ready to come up from Najampian down into Bangsuray. I'd just like to say it's very nice to see you, Nigel. If there's an icon of foreign development on the eastern seaboard in Bangkok, this is the man right here. It's nice to be with you in a long time. Yeah, there's going to be development going south. I agree also very much about the luxury market. Things were going very strong in the mid-2000s. In fact, we had 3-bedroom condos that were coming on and getting ready to sell well, but that just kind of petered out. And I'd love to see that happen again, and I think it will. And I agree also, the Indian market. I don't think people realize the potential of the growth in the Indian market. So if you're an agent, you're dealing with foreign buyers, I would focus on them as well, because that's going to be very, very big coming up. The people, I'll let you go again. ตอนนี้ตลาดอินเดียก็สำคัญเนี่ยนะครับพอดีผมไปที่พักที่สยามเบย์ชอนะแม้แต่สยามเบย์ชอเดี๋ยวนี้มีนักท่องเที่ยวอินเดียมาด้วยมานอนด้วยนะกลางคืนอาจจะมีโวกเวกโวยวายบ้างอะไรเงี้ยเนี่ยนะครับแต่ว่าที่ไหนก็ตามอินเดียมาเนี่ยจะเจ้าอื่นอาจจะไม่ค่อยมาก็ได้นะครับท่านดร.วิริยะพลครับยังไงไหนๆก็ไหนๆแล้วช่วยขึ้นมาให้ความเห็นอีกเพิ่มเติมอีกท่านหนึ่งแล้วกันนะครับในฐานะผู้เทรนด์แมกกาซีนเทรนด์เรลเอสเตทแมกกาซีนเนี่ยครับตีมือท่านต้อนรับท่านหน่อยครับถึงแม้ท่านไม่ได้เป็นสปอนเซอร์แต่ท่านช่วยหาคนมาช่วยกันฟังหลายท่านเนี่ยครับเดี๋ยวให้ท่านพูดเพิ่มเติมแต่ว่า so what is your opinion next
I was surprised. I didn't know about the development in Pattaya with the deep seaport entry of. Yes, they're doing. I think they had their second public inquiry in Pattaya 2 weeks ago or a week ago. Oh my goodness, it is new news. Yeah. So what happened? What happened? They're going to proposing to do down at Valley High a international terminal for. At the moment, the boat goes, I think, into Amsterdam, and the proposal is that there'll be an ocean-going terminal in Valley High. ที่บาลีไฮเขาจะพัฒนาเป็นซีพอร์ตวิวิซีพอร์ต Well, it will be a line. It will be geared towards basically the cruise liners. ครูซไลเนอร์นะมีพวกเรือมาจอดเนี่ยนะครับนะ but Bali High when you talk about Bali High you see the building that waterfront what is your opinion how to solve the problem of waterfront พวกเราเห็นไหมอาคาร waterfront ที่มันสร้างค้างไว้เนี่ยจะทำยังไงดี what is your opinion sir waterfront the waterfront Well, that's the million-dollar question. I think it will be resolved. I believe it will be resolved. so how to knock down Look, I think there's many things going on at the moment behind the scenes to try and resolve the issue because nobody wants to leave it on the skyline. so It's a politically sensitive eyesore. But something has to happen, and hopefully there'll be some pragmatism on behalf of the authorities to resolve the issue. But I believe within 12 months something will be resolved. I see so อันนี้ก็ที่อาคาร waterfront เนี่ยเห็นใช่ไหมครับท่านบอกว่าอาจจะมีทางออกเนี่ยครับแต่ไม่รู้ออกยังไงเหมือนกันนะครับ maybe we upper deck we may be like a upper deck for the sky view or something I think they have to resolve all the issues with the authorities for the building permit. So there's a lot of things that have to be resolved, but something has to happen. You can't leave it there. So จะมีทางออกนะอาจจะมีทางออกนะบางคนเคยเสนอว่าให้เป็นที่ชมหอชมเมืองซะเลย What is your opinion sir Well, one more thing I'd like to talk about. We're talking about the future, new Yes. markets coming in. I think most of us can see very clearly, as Nigel mentioned as well, India is going to be a big market. I was glad to hear him mention the Middle East. And be looking out for the Muslim market in general. A lot of people don't realize how huge Indonesia is. We know that Malaysia is one of our biggest customers here in Thailand. There's a lot of money coming up from Malaysia, a lot of tourism. Be looking in the near future for Indonesia also. Projections พัทยา to Pattaya, to Thailand in general. The economic gurus projecting into the next 20, 30, 40 years all agree China, US, India are the big names, but Indonesia is going to keep climbing up. Indonesia will probably become number 4 or 5 in the world for economies over this next 20, 30 years. So be looking at the Muslim market as a whole, not only from the Middle East, Indonesia and Malaysia. That's one thing. เขาบอกว่าอินโดนีเซียจะมาแรงเหมือนกันนะครับเมื่อก่อนที่อินโดนีเซียมีรายได้ประชาชาติต่อหัวนี่เท่ากับครึ่งหนึ่งของเรานะต่อมาเท่ากับ 70% ตอนนี้อาจจะใกล้ถึง 80% แล้วก็ได้นะครับประชากรมากกว่าเราตั้งเยอะนะก็ประมาณเกือบ300 ล้าน200 กว่าเกือบ300 ล้านเนี่ยครับนะมากกว่าเราก็ถ้า60แล้วก็เกือบ5 เท่า 4-5 เท่าเนี่ยนะครับนะแล้วก็ที่เจมส์แฟคทอรี่or something พัทยากลางชื่ออะไรนะเจมส์อะไรเนี่ยครับที่มี James Edition. เจมแฟคทอรี่ก็บางจริงที่มีรถไฟให้เราวิ่งนะรถไฟวิ่งเนี่ยนะชมปรากฏว่ามีภาษาบาฮาซาด้วยนะภาษาอินโดนีเซียด้วยนะเดี๋ยวนี้นักท่องเที่ยวอินโดมาเยอะก็บอกต่อไปเนี่ยนอกจากอเมริกาอังกฤษนอกจากอเมริกานะอินเดียจีนแล้วเนี่ยนะครับอินโดนีเซียจะเป็นประเทศใหญ่มากผมเคยบอกท่านทองมาไปเหมือนกันนะครับที่ปรึกษาว่าถ้าเราไปตั้งปรึกษาเรื่องเอสเตทที่อินโดนีเซียเนี่ยภายในเวลา10 กว่า 20 ปีเนี่ยปรึกษาอินโดน่าจะใหญ่กว่าปรึกษาประเทศไทยด้วยซ้ำไปเพราะประชากรเขายังมีเติบโตเยอะมากของเรานี่ประชากรจะแก่ตัวลงมากมายแล้วเนี่ยนะครับนะโอ
โอเค so ท่านวิทยาพลมีเพิ่มเติมไหมครับEEC ของเราเนี่ยมีอะไรครับ ก็ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์ดร.โสพล พรโชคชัยครับผมดร.วิริยพล คณาสิริวัฒน์ผู้ก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่บริหารนิยสาร3 ภาษาอสังหาริมทรัพย์ออนไลน์ไทยจีนอังกฤษนะครับในนามเทรน TRENDS แล้วก็เรียนเสร็จเข้าไปดูเลยนะผมเพิ่งฉลองครบรอบ2 ปีเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะฮะท่านผู้ว่ามาเปิดท่านหม่อมราชวงศ์จตุมงคลสนกุลมาเป็นประธานท่านอาจารย์โสพลเป็นเกสต์สปีกเกอร์ต้องเจ้าหน้าที่ตั้งหน้าที่ทำเกสต์สปีกเกอร์แล้วก็ท่านดร.เทิดเกียรตินักผังเมืองผู้ประกอบการที่มาลงทุนนะครับก็มีสุภารายใหญ่ๆครับโครงการออริจินแล้วก็ผู้ประกอบการท้องถิ่นก็ตามกอบโกยยอดขายและผลประกอบการที่ดีมากที่ผ่านมาถ้าเดินถูกวิธีนะครับแล้วก็เรียนรู้อสังหาอย่างมืออาชีพทำอย่างมืออาชีพคืออย่างก็สักเซสได้เสียชาsome last words ยกเว้นผู้ประกอบการบางรายซึ่งบางครั้งไม่ได้ลงลึกในภาคของขนาดที่ดีเพราะว่าก่อนอื่นจะทำอสังหาเนี่ยมันอย่างที่ท่านอาจารย์โสพลพูดไม่ใช่เรียน 4-5 วันแล้วก็ทำโครงการนะต้องสั่งสมเพื่อเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำจริงนะฮะไม่งั้นผู้ทำโอกาสที่จะกอบมาตาดีแล้วนะฮะสมัยก่อนเนี่ยผมได้เดินสำรวจไปโครงการต่างๆและดูต่างๆก่อนที่ท่านจะทำเราก็ต้องรู้เขาเราดูผู้แข่งเขาทำยังไงอะไรที่มันเป็นจุดสำคัญคีย์ซักเซสแฟกเตอร์คืออะไรนอกจากโลเคชั่นมันคืออะไรดีไซน์นอกจากดีไซน์คืออะไรฟังชั่นอลนอกจากออริจินอลคืออะไรพฤติกรรมของลูกค้าเขาต้องการอะไรเช่นศรีราชาเนี่ยบางโครงการก็เน้นเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเกี่ยวกับนี้ก็ตอบสนองได้ดีนะครับแล้วก็มีจุดขายที่เป็นรองรับคนรุ่นใหม่มีออนเซนมีสวนหินแบบเซนมีอะไรต่างๆนะครับถ้าไปลงลึกเลยแต่ละพื้นที่แต่ละแอเรียต่างสมรภูมิต่างยุทธวิธีอาจจะไม่มีส่วนสำเร็จนะครับศรีราชาก็อาจจะเป็นแบบหนึ่งพัทยาก็มีที่อย่างนี้ก็คือต้องทำการบ้านอย่างดีไม่ว่าเรื่องศึกษาความเป็นไปได้ในเรื่องการตลาดและขายไม่ว่าเรื่อง financial นะไม่ว่าเรื่องบริหารจัดการก่อสร้างระหว่างก่อนการขายหลังการขายเรื่อง financial ทั้ง P-Finance และ O-Finance ก็ระวังบางคนทำไปพลาดทางแล้วแบงก์หยุดปล่อยนั่นลูกค้าไม่เข้ายอดขายไม่เข้ามีปัญหาครับต้องระวังนิดนึงครับพอสำหรับผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ยก็ทำกองทัพรถก็มีหลายรายก็ประสบความสำเร็จบางรายก็ไม่ประสบความสำเร็จนะบางทีก็ออกมาพูดตามอะไรต่างๆบางทีผมคิดว่าเป็นราคาคุยมากกว่าของจริงเนี่ยประสบความสำเร็จไม่เยอะนะไม่เยอะแต่ก็ไม่ใช่ไม่ดีนะผู้ประกอบการเป็นรายย่อยแต่กองทัพรถทำไม่กี่ยูนิตขายปิดเป็นเคสไปเคสนะข้าวแพงสิ่งแพงอะไรยื่นจัดสรรนะอย่างนั้นแต่นี้ในเวทีระดับนี้เราต้องคุยในระดับพัฒนาแบบคุณอาชีพอย่างจริงจังผู้ประกอบการเราจะไม่ไปทำประเภทกองทัพรถไม่ได้แนะนำอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าระดับอาจารย์โสพลเป็นโลวายทั้งสองท่านเยี่ยมความเป็นโลวายผมทำสื่อออนไลน์ภาษาคณะผู้ก่อตั้งเป็นโลวายแล้วนะฮะเข้าไปลงไปคิดไปดูวิทยาศาสตร์ผมหรือทีชื่อผมก็ได้ดร.วิริยพล ขึ้นทั้งหมดไปอ่านดูนะฮะมีหลายคอลัมน์แล้วก็หนึ่งในคอลัมน์นั้นก็มีของท่านอาจารย์โสพลนะฮะที่เดี๋ยวครั้งนี้ก็จะมีออกอากาศเหมือนกันหลังจากที่ท่านต่อเรียบร้อยนะก็เดี๋ยวเบื้องต้นเอาแค่นี้ก่อนครับขอบคุณ so Mr. Nigel any last words Well, thank you for hanging around. As I said, when I first came to Pattaya in 1992, 93, it was an experience. But the first project I did here cemented the view that Pattaya in the long term has got a great future. Nothing's changed my thoughts on that. Unfortunately, COVID has
interrupted progress for the last 3 years, but with the new airport, with the electrification of the railway through, I see a great future for Pattaya, for the Eastern Seaboard in general, and the same. I continue to put money into real estate opportunities. Just got to be a little bit more selective, but Pattaya's got a great future. ยังไงก็ตามพัทยาก็ยังมีอนาคตอันยาวไกลนะอย่างน้อยเราก็มีสถานพวกหลายๆอย่างเนี่ยครับเรามีเมืองมีสนามบินใหม่ใช่ไหมครับแต่โครงการเมืองสนามบินเราก็ยังรถโชว์อยู่รู้สึกว่าอย่างนั้นเนี่ยนะครับยังไม่รู้จะเป็นยังไงแต่ว่าอย่างน้อยสนามบินเกิดแน่นอนเกิดแล้วก็ยิ่งใหญ่แน่นอน Yes Mr. Wade Yes, thank you. One thing I would like to mention, it was talked about earlier about rebranding and when is this going to happen. I think we can all be very grateful for the EEC, and it's in the midst right now of rebranding the entire area, and it's going to bring a lot of, I think, a lot of positive things for us here. And for you agents out there that are looking to rent homes, sell homes to foreigners in particular, but to anyone, I always say to sell them on a location before you sell them a property. And you have a great opportunity ahead here. You have a great location, and you have a lot of positive things coming forward. I'm very bullish also on the area. เขาบอกว่าก่อนที่จะขายบ้านเนี่ยนะขายโลเคชันแล้วก่อนให้คนซื้อก่อนเนี่ยให้เขาเห็นว่าตรงนี้มันใกล้โรงพยาบาลใกล้วัดใกล้ตลาดใกล้อะไรต่างๆสารพวกที่ดีเนี่ยครับเนี่ยก็จะรู้สึกว่าตรงนี้น่าอยู่แล้วเราค่อยขายบ้านที่เราต้องการจะขายเนี่ยจะทำให้เราประสบความสำเร็จในการขายมากขึ้นในนี้พูดในฐานะผู้รอบรู้กูรูทางด้านในหน้าเก่านะตอนนี้ยังทำอยู่เหมือนกันนะครับเอาละครับตอนนี้ก็เลยเวลามาเยอะแล้วนะครับยังไงขอให้พวกเราเดินทางกลับบ้านโดยเสรีภาพนะครับนะและมีอะไรก็จัดงานคราวหน้าก็มากันใหม่นะครับจะได้ร่วมกันจัดกิจกรรมได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมกิจกรรมกันสวัสดีครับทุกท่านครับ